السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال لانتروداكسيون على ليكونومي دو سيمستر 1 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان سيسيون غاتراباج 2019 ديال الأستاذة وفاء الثاني الخاص بكلية الاقتصاد ابن زور بمدينة أكادير. دونك ديجا درت لكم دي زيكزامان أخرين. دونك بالنسبة لهاد ليكزامان نبداو بالكيستيون رقم واحد. المهم هنا ردوا البال، قال لك كوشي لا ولي دو بون ريبونس، يعني ما كاين واحد ولا جوج، يعني ما يمكنش يكونوا ثلاثه. دونك ليكونومي سينيفي لا ريغل دو لا ميزون، هذه صحيحه. l'art de bien gérer son patrimoine، وي اصلا لا جيستيون دو لا ميزون هي لا جيري دو سون patrimoine، جوج هما صحاح. كيسيون جوج، لاناليز اون ايكونومي شنو فيه؟ ميكرو ماكرو ميزو، يعني نديرو دي تو لي ريبونس سون جيست، هادوما كلهم صحاح. كيسيون ثلاثة، او سونس ايكونوميك لا رارتي ابسولي، لا رارتي ابسولي شنو كتعني؟ لي بيان نو سوفيس با ا ساتيسفير تو لي بوزوان، لي بيان ما كافينش انهم يلبوا تو لي بوزوان، وي هادي المعنى ديال لا رارتي اون جينيرال. لي بيان نو سون با ريبرودكتيبل، وي حيت ملي كتكون رارتي ابسولي يعني لي بيان ما كيعطوناش الانتاجيه، دونك جوج صحاح. Question 4. Un bien est dit économique s'il est utile, disponible et rare, produit grâce au travail de l'homme, échangé sur le marché. Toutes les réponses sont justes. Question 5. Les facteurs de production sont le capital, le travail et les ressources naturelles. Oui, c'est ça. Sont une combinaison de capital, travail. وي هذه صحيحه، لان كاين هاد جوج هما اللي صحيح. تقدر تكون كومبينيزون دو فاكتور كابيتال ترافاي، فاكتور دو برودكسيون. شي تشوفوا في الميكرو ديال اس 2. لي بوزوان peuvent déclencher une activité de production ou non، oui صحيحه. être personnel، oui صحيحه. être collectif، oui صحيحه. يعني tous les réponses sont justes. Le modèle de la frontière des possibilités de production FPPP donc indique les combinaisons possibles de production contenues à la quantité de facteurs de production disponibles et la technologie encore. المهم هذه راه صحيحه. نشوفوا لي ريبونس الاخرين حيت كاينين غير جوج. L'économie pour produire toute combinaison située à l'extérieur خطا. Le point d'efficacité situé en dessous de la courbe non كيكونوا في la courbe ماشي en dessous، كيكونوا في la courbe. Le point d'efficacité situé sur la courbe non كاين كيكونوا على فوق la courbe. دونك الجواب الصحيح هو هذا بوحدو هو الصحيح. ريبونس ا هو الصحيح. كيستيون رقم 8. لو برانسيب داربيتراج. لاربيتراج يعني كنديرو l'arbitrage كنديرو لو شوا entre deux choses. يجي à l'abondance du besoin conduit à un renoncement d'une opportunité. oui يعني كنتخلعو على واحد l'opportunité بسبب واحدة أخرى. engendre un coup d'opportunité. oui. force les individus à faire des choix irrationnels. بالعكس l'arbitrage force les individus à faire des choix rationnels. La monnaie remplit 3 fonctions: étalon de mesure, instrument de transaction et réserve de valeur. Substitut au troc, échelle des prix, réserve de pouvoir d'achat. Intermédiaire d'échange, unité de compte et réserve de valeur. المهم من خلال ميتو هي intermédiaire d'échange, unité de compte et réserve de valeur. هنا الأجوبة الصحيحة هو هذا حيت إيطالون دو ميزور راه هو يونيتي دو كونت، انسترومون دو ترانزاكسيون هي انترميديير دو شونج، ريزيرف دو فالور ريزيرف فالور. أما هاد الريزيرف دو بوفوار داشا خطأ، حيت لا موني كتريزيرفي غير لا فالور نومينال ماشي البوفوار داشا. حتى هاد السي صحيحة، دونك أ و سي هما اللي صحاح. كيستيون 10. La consommation peut prendre deux formes بين consommation finale ou la consommation intermédiaire. Il y a consommation finale ou consommation intermédiaire chez les clients. Question 11. Le PIB est la production globale créée durant une période. La richesse nationale est une année donnée. La valeur des biens et services finaux produits dans une économie.
ولا la somme des valeurs ajoutées durant une année. donc هنا هاد السي صحيحة. La production globale créée durant une période, la richesse nationale à une année donnée, la somme des valeurs ajoutées durant une année. راه شنقول لك تقريبا لي ريبونس كيتشابهوا حيت راه لا برودكسيون جلوبال هاد لو بي بي انديكاتور دو لا برودكسيون جلوبال ديغون اون اني هو لا سوم دي فالور اجوتي صحيحه. دابا راه كاين دو ريبونس يعني غنختار هادي حيت راه كلشي كيتشابه. انا راه ما تعرفش شنو ندير المهم بجوجهم صح. Le calcul de la valeur ajoutée prend en considération la consommation intermédiaire qui englobe شنو كيكون في الكونسوماسيون. المهم لا كونسوماسيون انترميديير باش تعرفوا كيما شفنا ليكزامان اللي فات كيكون فيها لي زاشا ديال لي ماتير بروميير، كيكون فيها البيبليسيتي يعني الماركتينغ كتدخل فيها البيبليسيتي، وكيكونوا فيها لينيرجي. يعني هنايا الجواب الصحيح هو الاشا دي ماتير بروميير. هادو هما اللي داخلين في الكونسوماسيون انترميديير. المهم نجاوبوا هذا راه بحال ليكزيرسيس اللي خدمنا من قبل. هنا باش نحسبوا لا فالور اجوتي نحسبوا الفونت ديال كل وحده. المهم بالنسبه للونتربريز الاولى 25 ناقص 10000 هي 15000. الثانيه 35 ناقص 15 ناقص 15000 هي 15000. المهم هنا 15000 هنا عفوا 20000. 35000 ناقص 15000 20000. ها هو لا فالور اجوتي ديال الاولى 25000 ناقص 10000 هي 15000، وديال الثانيه 35000 ناقص 5000 هي 20000. الا جمعناهم يعطونا 35000 هو الجواب الصحيح. Quel est le total de revenus distribués par les deux entreprises. المهم هنا لي revenus distribués يعني حنا غناخدو لو شيفر دافير ديالهم. الشيفر دافير ديالهم بجوج يتقسم لو شيفر دافير. دونك نشدو 35000 زائد 15000 لا 35000 زائد 25000 يعني 60000. المهم على حساب هاد لوبتيك انا كنخدم بهاد ليبوتيز ان لو ريفوني هو الشيفر دافير اللي دخل لونتربريز. حيت دابا ريفوني يعني غوسيت، لو غوسيت هما لي فونت. حيت حنا نخدمو باوبتيك كونطابل لي غوسيت هما لي فونت يعني داكشي اللي دخلات لونتربريز ديال الفلوس سون توني اون كونت لي كو. ما دخلتش لي كو اون كونسيديراسيون. يعني هادي لونتربريز 1 دخلات 25000 درهم ولونتربريز 2 دخلات 35000 درهم. دونك هذا كنخدم انا بهاد لوبتيك. شوفوا كيستيون 15. المهم هادشي ديال l'avantage absolu, l'avantage comparatif de David Ricardo. Donc, en une heure de travail, il est possible de réaliser en Italie, en Canada, les productions suivantes. Une heure de travail. Une heure de travail. يعني l'Italie كتنتج 2 وكندا كتنتج 8 ديال البورسيلين. باغ كونطخ ديال لي موبل ايطالي كتنتج 2 في الساعه وكندا كتنتج 4 في الساعه. يعني شكون اللي عنده ليكو اقل؟ الا شفنا البورسولين كنلقاو كندا عندها ليكو اقل. باغ كونطخ بور لي موبل كندا اوسي عندها. يعني ليطالي اي ديزافونتاج دون لي دو برودكسيون. l'Italie des avantages. راه ما عندها حتى avantage l'Italie. L'Italie a un avantage relatif dans la fabrication des objets en porcelaine. l'Italie المهم هنايا باش نقدروا نجاوبوا على هذا مزيان خصنا نحاولوا نخدموا واحد هنا نديروا واحد الطابلو. المهم ها هو الطابلو غنديرو لكم هنا اللي عطاونا. نقاد داكشي مزيان بشويه. هو الطابلو هكا تعطانا ولكن هذا في اون اور في اون اور دو طرافاي في اون اور دو طرافاي. يعني دابا باش نقدروا نخدموا داكشي مزيان غنحاول انني نخدم بلور. يعني غناخدو ايطالي اي كندا ولكن دابا ناخد ليكو ناخدو ليكو ديال كل واحد.
هنا البورسولين وهنا لي موبل. هنا ناخدو ليكو، انا نشد ليكو اون كونسيديراسيون. هنا عندنا ايطالي وهنا عندنا كندا. داكوغ. المهم دابا في الساعه ديال العمل، في الساعه ديال العمل ايطالي كتنتج جوج. الساعه ديال العمل يعني شحال؟ يعني غنشد جوج واحد الساعه نقسم على جوج. بوغ ليطالي عطاتني 0.5، يعني 0.5 ساعه. هنا ليكو اونور كتنتج سميتو. بالنسبه لكندا غنشد 1 على 8. حسب شحال كتحسب 1 على 8 عطاتنا 0.125. يعني في 0.125 ساعة كتنتج اونيتي. حنا دابا كنخدمو بالانيتير. هنايا 1 على جوج 0.5، هنا 1 على 4 0.25. دابا ها هو ليكو يعني في ساعة وحدة، يعني في شحال من ساعة كتحتاج ليطالي باش تنتج واحد لينيتي 0.5، شحال كتحتاج كندا باش تنتج واحد لينيتي 0.125 اكسيتيرا. دابا على حساب لا تيوري ديال لي زافونتاج ابسولي راه هادي ما عندها حتى افونتاج. نشوفوا دابا لي زافونتاج كومباراتيف. هذا نقسمو على هذا، يعني هنا 0.5 يخرج ليا 1، هنا 0.5 على 0.5 1، هنايا 0.125 على 0.5. هادي افونتاج. هذا راه كنخدم بالافونتاج غولاتيف، يعني هذا مقسوم على هذا وثاني كنقلب 0.25 مقسوم على 0.125 مقسوم على 0. غتخرج ليا 0.5 و 0.25 غتخرج ليا 1. لا تخرج ليا كثر 0.125 لا 0.25 لا 0.125 غتخرج ليا جوج. هنا غتخرج ليا جوج. ها هو لو كورولاتيف. دابا كنحسب لي كورولاتيف ديال كل واحد. هادي 0.5 هنا، يعني على حساب لي كورولاتيف كنلاحظوا ان كندا عندها كورولاتيف، عندها افونتاج غولاتيف في البورسولين، او ايطاليا عندها في الموبل. داكوغ. يعني l'Italie a des avantages dans les deux. L'Italie a un avantage relatif dans la fabrication des objets en porcelaine. شنو كنلاحظوا؟ l'Italie لا عندها avantage relatif في الموبل. l'Italie peut échanger 2 meubles contre objets en porcelaine du Canada. Canada peut échanger 8 objets en porcelaine contre 6 meubles de l'Italie. La tablette y aurait des avantages absolus d'Adam Smith. يعني l'Italie a des avantages dans les deux. شفنا كيفاش. ولكن على حساب غولاتيف، يعني هذه خطا حتى هذه خطا حتى هذه خطا. دونك الجواب هو هو جواب صح. جو بونس هاد العمل ما عندكمش البراتيك، ما غاديش ندير لكم البروف. L'investissement peut viser l'augmentation des machines et non des logiciels, l'utilisation de capital dans un emploi productif, l'augmentation de la modernisation des capacités de production, la réduction du coût de production. Donc هنا الجواب صحيح. مهم l'augmentation des machines et non des logiciels. مهم هذا investissement. Augmentation de l'utilisation du capital dans un emploi productif sans gestion directe. L'augmentation ou la modernisation des capacités de production. هذه صحيحة. حتى سي صحيحة. Donc A ou C. Question 17. D'après John Maynard Keynes, le revenu de la société est composé de consommation et d'investissement. Non, la consommation et l'épargne. Une dépense additionnelle de l'investissement crée des revenus plusieurs fois supérieur à l'investissement des départs. On a le principe du multiplicateur budgétaire. Donc, l'investissement explique faiblement la croissance. Non, l'investissement induit par l'augmentation de la production qui est intérieure à celle de l'investissement initial. Non, attends. Question 18. Alors, déjà, جاوبنا عليه. Là, هو une source de bonheur, une activité raisonnable qui sert le bien public. J'ai bien l'examen les faits. Le modèle néoclassique considère le besoin et les désirs légers comme notion objective. Non. Khata. Elle les considère comme notion subjective. Cherche à construire une science mathématique.
montre comment le comportement rationnel des agents économiques permet de construire les fonctions de l'offre et la demande. وصحيحة. هذه خطأ. concerne l'étude de problèmes microéconomiques ماشي macroéconomiques. Question 20. Selon Karl Marx, le travail est la seule source de la création de la valeur. L'abolition du moyen privé de production met fin à l'exploitation du prolétaire. هذا ديجا جاوبنا عليه دونك بي صحيحة وحتى سي صحيحة. اما seule source de la valeur راح كارل ماركس كيدخل la valeur le capital constant, le capital variable et le plus-value, la valeur. La monnaie joue un rôle intermédiaire dans nos transactions selon Jean-Baptiste Say et demandé pour elle sur le modèle keynésien importe plus que les autres bien sûr mercantilistes et neutres chez les classiques. المهم هذه صحيحة. importe هذه صحيحة. راه حتى هذه راه صحيحة ديجا شفناها في الاكزام اللي فات حتى هي صحيحة. كلهم صحاح. ولكن هما دو ريبونس نديرو غير هاد الجوج صافي. Le rôle joué par l'État. Wesh, selon les mercantilistes, l'État a un rôle primordial en mettant en place des politiques protectionnistes. Selon les classiques, l'État ne doit pas intervenir dans l'économie. Selon les physiocrates, l'État doit jouer un rôle minimal limité aux fonctions régaliennes. Selon Keynes, l'État a le devoir et le pouvoir de mettre en place des politiques de stabilisation. راه كلهم صحاح ولكن هنا راه كلشي صحيح. وقال الاستاذه قالت لكم دو ريبونس ولكن راه كلشي صحاح. راه كلهم صحاح. كلشي صحاح. المهم نتوما دو ريبونس يعني كتختاروا غير جوج فيهم. Économie positive et normative. L'économie normative tente de définir comment le monde devrait être. Oui, صحيح. Selon l'approche normative permet d'adopter une démarche scientifique. là positive. L'économie positive c'est expliquer le monde tel qu'il est. Oui, صحيح. L'analyse positive هذا normatif. Question 24. D'après la main invisible, le régime de libre concurrence empêche la main invisible. Non, l'économie est autorégulée. Oui, je finis à le marché constitue le régulateur le moins efficace de l'activité économique. Non. Attends. Parmi les étapes de la méthode de la science économique, la formulation des hypothèses se situe après l'observation, là avant, là après. Non. Quand je dis après l'observation de la réalité, l'observation de la réalité. Quand il a les hypothèses. Donc, j'espère que vous avez bon courage, les comme au revoir.